الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الله اصطفى آدم ونوحا وآل إبراهيم وآل إبراهيم وآل عمران على العالمين. ذرية بعضها من بعض، والله سميع عليم. إذ قالت امرأة عمران رب إني نذرت لك ما في بطني محررا فتقبل مني إنك أنت السميع العليم. فلما وضعتها قالت رب إني وضعتها أنثى والله أعلم بما وضعت وليس الذكر كالأنثى وإني سميتها مريم وإني أعيذها بك وذريتها من الشيطان الرجيم. فتقبلها ربها بقبول حسن وأنبتها نباتا حسنا وكفلها زكريا. كلما دخل عليها زكريا المحراب وجد عندها رزقا قال يا مريم أنى لك هذا؟ قالت هو من عند الله، إن الله يرزق من يشاء بغير حساب. صدق الله العظيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سميتك Baihaqi Salman Al-Madani Ibna Yusuf Asyhari. بسم الله الرحمن الرحيم. سميتك Arfabian Musyaffa' Ahmad Ibna Baihaqi Saputra Barat. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Sammaituka Niti Samasta Abrisam Yusuf bin Maulid Dinur Rija. Barakallah. Amin ya Allah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala sayyidil anbiya wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma barik lana fi azwajina wa dzurriyyatina wa la tadurrahum wa waffiqna wa iyyahum li ta'atika warzuqna birrahum. Allahumma ahyina bil iman wa tawaffana ma'al iman wahsyurna bi zumrati ahlil iman bi rahmatika ya rahim ya rahman. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Bi fadli subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin. Alhamdulillah rabbil alamin. Mudahan jadi anak yang saleh. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Sammaituki Alisa Adiba Zahra binta Heni. Ayo, mudahan jadi anak yang saleh. Astaghfirullahaladzim, astaghfirullahaladzim, astaghfirullahaladzim. Alladzi la ilaha illa huwal hayyul qayyum la zuhziha ala ma nawa bihi syaikhuna. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi waladdallin. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala sayyidil anbiya wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Qala al-musannif wa qala Mujahid, qala Iblisu ma a'jazani banu Adam falan yu'jizuni fi thalathin. Idza sakara ahaduhum akhadna bi khuzamatihi faqitnahu haitsu syi'na wa amila lana bima ahbabna. Faqutnahu la haitsu syi'na wa amila lana bima ahbabna. Wa idza ghadiba qala bima la ya'lamu wa amila bima yandamu. Wa nubakhiluhu bima fi yadaihi wa numannihi bima la yaqdiru alaihi. Telah berkata Mujahid, Iblis pernah berkata, tidak pernah mengalahkan akan daku oleh manusia. Maka manusia-manusia ini tidak mampu mengalahkan aku dalam tiga perkara. Aku selalu menang, kata Iblis. Aku kawa menjerumusakan lawan maolah inya jadi tasalah. Pertama, idza sakara ahaduhum, bila sudah mabuk-mabukan manusia, minum minuman nang terlarang, obat nang terlarang, atau lain-lainnya. Akhadna bi khuzamihi atau bi khuzamatihi. Kami akan hirit inya. Inya nang mabuk-mabukan tadi dengan tali yang kami mahirit binatang dengan tali itu. Maksudnya apa rajin nang di sapi tuh? Apa? Nang di hidung sapi tuh. Tali nang berikit di hidung sapi. Apa? Irung-irung. Jadi urang mabuk itu iblis sudah maingkuti irung-irungnya. Tasarah inya ai lagi. Qada yaqudu faqudnahu. Kami hirit, ujar iblis, inya. Haitsu syi'na. Tasarah kami. Wa amila lana bima ahbabna. Dan inya pasti manggawi apa nang kami kahandaki dan kami katujui. Membunuh jadi urang mabuk. Bajinah jadi jua urang mabuk. Apaan aja lagi. Nah, oleh karena itu, berusahalah kita menjauhakan diri kita, anak bini kita dari ubat-ubatan nang terlarang. Kalaupun inya sudah tak minum jua, tamakan jua, digamati, dinasehati. Yang penting jangan ampih mendoaakan inya selamat dunia dan akhirat. Malah pada kutika itu pian diuji, bujuran sayang gerang lawan anak. Kalau bujuran sayang, buktikan. Wayah ini buktinya. Anak hatan tacabur handak gugur ke jurang, kacak tangannya. Naikakan, selamatakan. Tanda sayang, tanda cinta. Anak taumpati pergaulan, minum minuman keras, ubat-ubat terlarang, jangan ampih mendoaakan inya. Bahkan kalau kawa, jangan ampih meridhoi dan memaafkan kesalahan inya. Allah sudah berjanji, selama abah dan mamanya memaafakan, Allah umpat jua memaafakan. Karena ridallah fi ridal walidain. Iblis menjerumuskan anak kita ke tempat itu tadi, ke pergaulan itu tadi, inya belum bujur berhasil, belum. Nang diuntingnya apa gerang sebenarnya? Abah mama ni nah kada ridha. Nah, itu nang diuntingnya. Dan diulah-ulahnya supaya abah mama ni dulu emosi, sangkal, sakit hati. Lalu taucap kadang-kadang saking sangkal marahnya, nyawa kada unda akui anak dunia dan akhirat. Nah, ini tujuan iblis nih. anak tecabur dalam pergaulan bebas, ya gara-gara obat, lalu maaf-maaf, bejinah, betianan, dan seterusnya. Bijaki, selamatkan inya. Dengan apa? Kita megangnya, kada inya kada, kita yang megang. Abahnya nang megang, mamanya nang megang. Inya balum tecabur banar, inya balum tejerumus banar. Kiau lalakiannya suruh mengawini, munnya mau. Munnya kada mau, ya disabari anak. Tapi kada pernah ampih, nah ini, kada pernah maubah mendoaakan anak selamat dunia akhirat. Dan mendatangi Tuhan di tengah malam, Tuhan, ulun kada diasi anak ulun, tapi ulun maampuni. Ulun bujur aja ditantang oleh anak ulun, tapi ulun maampuni. Nah, sekarang malam datang ulun kepada pian, ulun hanya minta ampuni jua inya. Maafakan jua inya. Apa kata Allah? Unda memandang nyawa. Bila nyawa maampuni, unda pasti maampuni. Bila nyawa meridhai, unda pasti meridhai. Maka dari karena itu, inilah yang diguyang oleh iblis. Dicabutnya kahandak inya ridha orang tua dan maaf orang tua. Dan faktanya banyak nang tacabur. Berapa banyak kuitan karena gengsi, karena hilang harga diri, karena supan, dan lain-lain sebagainya, lalu taucap, "Ikam kada anakku dunia akhirat. Aku kada ridha." Sederhana pesan Syekh Seman, tapi susah untuk setia mengamalkan. Allahumma ufir li ummati. Sederhana, tapi untuk setia mengamalkan ini susah. Bahkan kita kada tahu di sulbi seseorang itu bisa jadi ada seorang wali kekasih Allah. Ini yang kemudian dipandang oleh baginda Nabi, "Allahumma hdi qaumi fa innahum la ya'lamun." Ya Allah, iblislah. Jadi, qu anfusakum wa ahlikum nar. Dan Allah udah memberi rumusan ridallah fi ridal walidain. Sudah, rumusannya di situ. Nah, cuma untuk mengamalkan nang ini, ya itu tadi pang. Banyak urang nang tacabur. Ya, jar ulun, pian boleh himung anak S5 di atas S3. Pian boleh himung anak punya tital panjang, kada papa. Pian boleh himung anak dapat gawian gajih lumayan. Itu aja nang pian berikan kada berarti dan kada berharga. Sesungguhnya sesuatu yang paling berharga yang pian berikan, ridha pian selamanya kepada anak. Ini hartanya, ini kebahagiaannya, ini ketenangannya. Cuma iblis mengguyang di sini. Diguyangnya, diganggunya. Hingga akhirnya itu tadi, Pak. Satu, ini godaan lah. Jadi marah tuh kan biasa anak kita sumpahi, Kita ucapakan malah unda kada mengakui nyawa anak unda dunia akhirat. Ya kalo, anunya nih, pandirnya nih, teucap tesumpahi. Marah dan menyumpah. Dua, kadang-kadang kita melihati aib orang. Kita nih maitihi aib urang. Kita biasanya menyambati. Dan paling rami itu menyambati. Merendahkan, menjelekkan, itu paling rami. Nah, melihati aib urang, menjelekkan dan merendahakan, berarti kada mangarti, kada baisi pangartian. Setidak-tidaknya orang benar-benar berilmu pasti mangarti. Cirinya mangarti berarti berilmu. Bila kada mangarti, ngaran kada mangarti. Napa sambatan kasarnya? Bungul. Coba aja kasarnya. Kada mangarti ja, napa ngarannya? Bungul. Paling kada kan inya jadi melacur nih kalau terpaksa. Kadada bapikir kaya itu. Sako inya jadi melahung nih, mungkin ekonominya terpaksa inya menjual dirinya. Kadada. Kalau orang yang berpikir seperti itu, tuh orang punya ilmu. Tapi biasanya, nah ini pang. Hadir-hadir ke majelis tapi gawian tetap melahung. Hah? Ini nang hobinya kita itu, tak? Senangnya kita itu. Hampir-hampir susah untuk mengerti. Kenapa? Ya karena kada beilmu. Orang nang kada benar ilmunya, buktinya kada kawa mengerti tentang itu tadi. Kada kawanya. Paling kada orang yang berilmu apa? Ya Allah, ini dosa, ini memerlukan keampunan. Ulun datang kepada pian, ampuni orang berdosa. Selesai. Tu nang rumusan tahu, tu solusi nang ada. Kawa urang tu mencariakan solusi, urang bedosa ni solusinya diampuni. Lalu dimintakannya lawan Tuhan, ciri ada ilmu. Berarti mangarti, berarti paham. Nah, manakala abah kada baisi ridha, manakala orang suka membuka, menyebut-nyebut aib tapi kada mencari solusi, malah menghina dan menjelek-jelekkan, itu yang dicari oleh iblis. Jadi nang anum-anum penceramah bulan Mi'raj ini jangan sampai ketuju mengucik-ngucik kemaluan orang. Dan jangan tapi digonol-gonolakan perbedaan. Itu meolah pacah balah, ngarannya piring. Masing-masing aja. Bila kada katuju beranai, jangan diungkit-ungkit di ceramah. Dihantam, betujua pulang. Nah, nang dihantam tadi pulang tepancing emosi. Ceramah mehantam pulang. Perang. Akhirnya perpecahan terjadi. Kita melihat kelakuan urang kada cocok lawan kita, kada usah diungkit-ungkit. Beranai aja. Jaka pengajian tuh bab sabar, bab syukur, bab tawaduk, bab napa lagi? Husnudzon. Artinya bapanjang kisah tu nah. Jangan tiap kali ceramah itu aja nang diungkit-ungkit. Lalu memancing emosi. Lalu bakalahi. Nang anum-anuman ni dahanu hampas pangkung jua ceramah. Mode kaya harat bakalahi ning itu. Bubuhan nang kada katuju nih, jangan mahantam lawan nang manggawi. Kada usah disinggung, apalagi belak-belakan. Beranai aja sudah selesai. Usalli ja dihualakan. Nang mana nang bausalli mahantam lawan nang kada bausalli. Nang kada bausalli pulang mahantam lawan nang bausalli. Satahun ceramahnya ninitu aja. Maksud ulun, mun cagar bakalahi, jangan itu nang dimaksud. Karena iblis akan memancing emosi. Kada usah bahas usalli, jadi nang sembahyang bausalli, usalli, nang kada-kada. Kanapa nyawa bausalli? Unda nuruti Sabilal Muhtadin karangan Datu Kalampayan, sudah beranai. Oh, nyawa itu kah? Unda kada, jar nang saikung. Sudah ai. Jangan khutbah diungkit, ceramah diungkit. Akhirnya, nah, sama orang dua laki bini tuh, kada usah lagi maungkai luka lama. Kada usah. Munnya kucik, kucik lawan luka lama. Maaf, bini misalnya bakas lahung. Betaubat, ya Allah, kita kawini. Apakah salahnya, kasian kada tahu jua pang lah. Ngaran hanyar belajar agama. Taucap, cucuk aja lahung nih, jar. Han, telinga urang padas mendangar. Akhirnya jar nang bini, kenapa gerang? Memang ulun lahung. Tapi pian lebih lahung lagi. Mahandaki nang lahung. Kan perang jadinya. Kita jaga kerukunan, kedamaian. Kada usah diungkit-ungkit lagi. Laki bakas main duit ketuju nah. Nah, sampai nih sertifikat rumah aja tasandaakan. Tapi ampih dah wahini. Lalu misalnya bausaha, bedagang, kada tapi mau berhasil. Udah jangan diungkit-ungkit. Bisa bujur, bisa kada. Ini gara-gara pian pang bahari main duit. Bis hidup kada baberkat. Bisa bujur, bisa kada. Mun masih bisa bujur, bisa kada, kada usah diungkit. Jalani hidup bedua. Yang kada papa, yang penting pian bagawi seapa adanya, kita makan bersama. Titik. Rami nang kaitu berumah tangga ni kada. Yam tu bahari main duit aja. Jadi jar nang laki, udah sudah bataubat. Tapi inguhnya masih ada. Ujar nah. Jadi maungkit nang ini nah, nang ini nah, nang diungkit. Hari-hari bini maungkit nang itu aja. Panas telinga laki. Akhirnya lalu kada getah di rumah. Kada getah ya kalo. Kada, ya kada berikit nih di rumah. Lalu turun ke tanah. Itu tah. Ini muntung bini noh. Hari-hari nitu aja nang disinggung. Lalu turun ke tanah. Ada nang pina cucuk. Nang pina menyayangi, pina memperhatiakan. Lalu ai nang laki ni pina taubati. Nah, ya nang kawin ta, nikah ta, basusunyian lah yo ngarannya tu ya. Karena mun nikah basusunyian kada sah yo lo, Bib lah. Kada sah pang nikah basusunyian kaya apa? Pengulunya beranai, pengantennya beranai, datang di mana sah nikah? Nah, lalu jarang di rumah. Iya, muntung nah. Nang laki mintu jua. Aib aja nang diungkit, masalah aja nang diungkit. Urang di rumah tangga tu bab syukur aja nang diungkit, jangan bab masalah, jangan bab aib. Aib masalah, masalah aib. Babila mau rukun? Han dimapa? Kita tahu ja kalo, bebinian kadada nang sampurnanya. Lalakian mah sama. Mun handak bicara aib, tiap malam ada ai, tapi ujungnya kan bakalahi, Bib lah. Nah. Ngaran gin aib. Kadada pang nang sampurna tu, kadada. Jadi kaya contoh rumah tangga aja tuh, mun handak rami tu bab syukur. Nah, imung tegus, subuh mandi wajib. Nah, kayapa jar nang laki? Alhamdulillah, kita kada papa, nang penting ada aja duit. Jadi jar nang bini, mun kadada duit pang, ada aja ikam. Nah, uma raminya. Jadi jar nang bini, biar aja kadada duit, asal ada aja pian. Nah, rami nang kaitu tu. Bila kadada banyu, batayamum kita. Nah, kada tapi repot. Kalu pang mempermasalahkan masalah kada, kada pernah maangkat masalah dan masalah anggap kadada. Uma raminya nang kaitu, biar sugih lagi. Ini setumat-setumat masalah nang diangkat, setumat-setumat aib nang diangkat, lalu akhirnya, han. Kada kawa ai manusia ada kekurangan. Satu, bila mabuk. Nah, jadi munnya tabaraungan anak nih mabuk, kebetulan nasib hidup Tuhan handak mencoba sampai di mana kita meridhai dan memaafkannya. Sampai di mana. Ridha dan maaf adalah cinta yang kita berikan. Sampai di mana? Inilah yang kemudian diamalkan oleh para pengikut Rasulullah, yang mereka kuat dan selalu kuat. Irhamu man fil ardi, yarhamkum man fis sama. Kenapa orang yang soleh-soleh itu kuat hatinya, mendoakan setiap waktu dan saat buat orang lain? Karena memang sifat dan akhlaknya rahmatan lil alamin. Allah. Kita baik karena orang baik. Nang harusnya kita tetap baik walaupun orang jahat. Kada kawa baiknya tadi lawan duit, lawan tenaga, tangah malam bangun, nah, ya Allah, mudahan urang nang manyambati ulun pian ampuni. Masya Allah. Dan kada ampih. Hari ini disambati, isuk ditambahi sesambatan, kada ampih mendoakan. Isuk lagi bebangat sakalinya imbah manyambati, bunguli ya pulang. Tetap, nah, irhamu man fil ardi yarhamkum man fis sama. Nang tetap kada berubah, lihat kehidupan mereka. Dasar luar biasa. Sampai Allah yang mengeluarkan SK, Rasulullah itu adalah bil mu'minin raufun rahim. Kita kada usah ke urang, lawan anak aja kaya apa. Ampih kada menyayangi, ampih kada mendoakan, atau tarus mendoakan. Anak, anak, anak kadada bakas. Nah, ya Allah, mudahan anak ulun jadi wali. Wah, kena isuk sakalinya, ya Allah, nakal. Tatap, ya Allah, mudahan inya jadi wali. Kawa tugul mendoakan inya tarus jadi wali, walaupun godaannya menyaraput. Sangit banar kami iblis. Bujuran tuh. Iblis tuh marap dinginnya garing lawan urang-urang kaya ini nih. Dua, nang meolah iblis tu bebas menjerumusakan kita, wa idza ghadiba. Nah, bila sudah marah menguasai kita, hilang kontrol, hamuk, tanpa kontrol, qala bima la ya'lamu. Inya pasti basasambat itu kada didasari sadar. Wa amila bima yandamu, dan nang digawinya hujungnya kena manyasal. Marah. Wa nubakhiluhu bima fi yadaihi, dan kami berusaha, ujar iblis, inya itu maengkenakan apa nang dimilikinya. Wa numannihi bima la yaqdiru alaihi, dan kami memberikan hayalan lawan inya sesuatu nang sebenarnya kada akan mampu inya menggawi, cuma dibisikakan hayalan. Wah, lalu hidup mahayal. Satu, bila mabuk. Dua, bila marah. Tiga, bila sayang lawan harta dan kahandak sudah melebihi dari kemampuan. Iblis sudah kawa menguasai. Jadi ini ya kita jaga. Jangan mabuk, itu aja. Jadi bubuhan kesehatan perlu mengontrol minuman, minuman. Kada tahu pang lah, dibuatinya nang terlarang di minuman-minuman nang itu. Kita ni mana tahu timbul tuan guru mabuk. Ayo ikam bayangakan, mahutbah camuh. Nya mabuk, kayapa? Kada sadar diri. Iyalah, dan jangan marah, jangan emosi. Dan jangan sayang banar lawan harta, buktinya engken. Saking bungulnya tuh lah, nya iblis pang lah menguasai, kada inya nang mengontrol diri. Han, hakun bakunyung ke Pasar Baru. Han, karasukan lah kelakuan lah. Jaka baojek, jaka bakandaraan, jaka bamobil, bataksi, ada ja duitnya, hakun bakunyung, batilanjang pulang. Nah, kiting-kiting baju di tangan, mulai di Pasar Lama situ, handak ka Pasar Baru nukar itik, sampai naik ke jamban urang, mencari jamban nang baluang jua nih. Sakalinya jamban beisian berataan, kada kawa bapupuruk baju. Han. Jangan engken hidup nyiksa diri, menyiksa nang membingungkan alam semesta. Hih, coba kada kontrol lagi, hakun bakunyung. Coba pikirakan pian dalam-dalam. Lain lah bautak kah kada urang tu? Duit ada, labihan. Ya kalo? Nah, imbah itu pang nukar kada mau, keluar duit kada mau, beojek kada, betaksi kada, bakunyung iya. Coba pikirakan ikam, di mana bujurnya gawian urang tu nah. Jaka kaluarakan duit. Han. Kedua, urang nang kada pintar, satu diengkenakannya, berarti kadada pintar dah urang lo. Nang kadua, ada ai duit, cuma kahandak labih pada nang ada. Nah, itu kada pintar jua. Bisi duit sejuta, handak nukar Mercedes. Tu mehimungi kah, menyakiti kah? Mululu kah? Bebungulan kada? Duit sejutaannya handak nukar mobil Mercedes. Akhirnya ya nang mahayal aja gawian, tatawa saronganan. Bebungulan. Kada pintar, kada pintar, bujuran tu kada pintar. Mun bisi duit gajihan sejuta, ikam situ ja tu bakahandak tu nang pintar. Dasar kaitu faktanya, mbah kayapa lagi? Nih nang anum-anum nih. Pokoknya ikam kuatakan hati dulu, berapa gajihan? 750, seitu ja kahandak. Nah, batu kawin pulang, bini tadi dibatasi jua kahandak seitu jua. Sugih ai. Bujuran, asal kawa. Ni nang sakit ni napa? Kada kawa. Bisi 750, kahandak labih sampai 1.500.000. Ya nang badua bapikiran, bagawi apa yu kita lagi? Jadi jar nang bini, bajualan ai. Jar nang laki, aku mambica, ikam bajualan. Tambah pulang gawian. Karena apa? Karena kahandak. Nya kahandak aja nang balabih. Kena sudah dapat 1.500.000, handak pulang labih. Jadi jar nang bini, apa yu gawian nang kita tambah? Betambah pulang kasibukan. Nang laki pang betambah jua kasibukan supaya dapat 2 juta. Terus lagi kahandak betambah. Nang bujurnya, hidup supaya jangan dibudaki iblis, kurangi kahandak. Bujuran nah, demi Allah. Siapa kawa mengurangi kahandak, itulah urang nang hidupnya kada beban. Kada beban. Kada beban. Sidin tuha, umur 80 misalnya. Tuhan sudah melajari kemampuan kahandak dikurangi Tuhan sudah. Asal bahari cingkaruk nang itu diigut sidin. Wahini nah melihat aja muar. Sudah, berarti kada usah mahandaki cingkaruk. Udah kada usah lagi. Bahari kambing tu, noh, uma, kapalanya, buntutnya, tulang belakangnya hantup tampa nasi. Wahini cubaan mun kada rabah dikurangi. Memang dikurangi sudah. Tuhan melajari kurangi. Betuha-betuha kurangi. Asal lagi anum, nang ngaran betutuy itu tiap hari itu lima kali. Dikukurangi, apalagi dasar sudah la haula wala quwwata. Lawan bini tu betatangguhan ja lagi nah. Rabah ka mana? Jadi jar nang bini nang diingkuti nang. Rabah ka mana yo jar nang bini. Ka kanan jar, ka kiri. Ha, tetawaan. Sampai kawa digulung bini mintu nah. Istilahnya ta, la haula wala quwwata. Ada kita ni lucunya, lucunya hidup menambahi kahandak. Nah, maka sudah dipadahakan Nabi, menambahi kahandak kada puas. Dah kada. Tahu dah, dan dipadahi Nabi sudah. Jangan jar Nabi, jangan, tahani ja. Nyawa bila manahani nyaman hidup, bila manambahi nyawa lawan kahandak kada tuntung-tuntungnya. Kena dihiritnya oleh iblis. Nang ngaran handak tarus. Akhirnya sejuta handak dua, sibuk pulang. Dua handak tiga, sibuk pulang. Ampat handak lima, sibuk. Kita ni kadada bisi pendirian, urang nang maatur kita. Nah, ayo. Han, dimapa? Mun ada ja sudah rumah nang sasadang aja, sudah ampih dah bisi rumah handak. Ada ja rumah dah. Ini kada, handak pulang nang harat. Lalu bapikiran ai, maka bapikiran ya juhur enam rakaat nih. Pokoknya iblis tu mun nyaman banar sudah bilanya kawa wa numannihi bima la yaqdiru alaih. Diulahakannya hayalan dan keinginan, padahal la yaqdiru. Inya kada kawa lagi, maka mahandaki tapi kada kawa. Aturannya mahandaki ikas kawa. Nah, insya Allah kita Kamis kena bami'raj dan bemakanan. Insya Allah. Jadi habarakan aja ke alam dunia dan akhirat. Nah, itu aja sudah. Dan perlu ingat, nah, ini ada undangan jua, acara haul ke-12 Abah Guru Sekumpul, undangan malam Jumahat, 17 Rajab sesudah salat Isya, tempat Majelis Taklim Bani Ismail, Jalan Kayu Kuku Ujung, Komplek Banjar Indah Permai, Banjarmasin. Pembacaan maulid dan nasyid dikir oleh jamaah maulid dan nasyid Bani Ismail, asuhan Abah Guru Kiai Haji Saifuddin Juhri Al-Banjari. Nah, ini undangan tulisannya lah. Habis Isya malam Jumat, malam isuk berarti lah. Ada kita Kamis kena. Nah. Wah, baba maulid datang. Terserah urang. Kan kita ni katuju banar mangucik-ngucik kemaluan urang. Inya dasar rajakinya tu datang. Inya maambil rajakinya. Malam Kamis kena nah, datangan kalo. Nang kada suah turun, turun, dasar rajakinya. Kada kawa ikam kalangi ja, kalangi bahimat. Inya ada ngarannya di situ. An jadi ranai-ranai pang. Ini kada gurunum-gurunum. Cakanya belajar bagus saja tuh pander. Sembayang, sembayang jua, tapi jadi maling. Syukur jua sembahyang. Jadi maling tu pang guru jar. Eh, salah, tapi syukur jua sembahyang. Ini tapaling, sembahyang, sembahyang, tapi maling. Urang maling-maling, tapi sembahyang. Nah, bagus dikit. Ih, ini muntung ni dasar kasar dan jahat. Maka bila urang tu katuju maitihi kejahatan, katuju maitihi aib, katuju di babnya katuju, katuju maitihi aib. Jangankan kawan, paguruan dimusuhinya kena. Inya hobinya maitihi aib, hobinya mamander aib, kada pernah belajar mangarti dan memahami, kada pernah. Apa nang terjadi? Liati ja, jangan kawan, paguruan dimusuhinya. Kanapa? Hobi banar lawan aib. Wa qila li Hakim ma am, apa? Ma amlaka fulanan li nafsihi. Qala idzan la tudhilluhu syahwatu wa la yasra'uhul hawa wa la yaghlibuhul ghadabu. Ma amlaka, apa yang menguasai akan seseorang bagi dirinya, nang hingga inya kada kawa bakutik. Qal, idzan, bila, la tudhilluhu syahwatu, kutika la tudhilluhu syahwatu, wa la yasra'uhul hawa, wa la yaghlibuhul ghadabu. Apa yang membuat manusia ini memiliki dan menguasai bagi nafsunya? Inya kawa manunggang nafsu apa yo? Jawabannya, ketika syahwat kada mengalahkan inya, ketika keinginan kawa diaturnya, ketika marah kawa dikuasainya. Orang itu amlaka li nafsih, kawa menguasai nafsu jahatnya. Nah, ya kalo, syahwat, han, maulah daur, hawa keinginan, maulah daur, marah, maulah daur. Nah, jadi mudah-mudahan ai lah. Pokoknya liati duit hanyar bakahandak, itu aja sudah. Liati dompet lo, 50 ribu, ayo ja handak nukar rokok, duitnya ada. Liati duit, dompet, duit dada, kada usah bahayal rokok, nyakiti kapala. Paling baparak lawan kawan. Maharap, harap. Nah, kalau pina urang manawari, iya kalo. Atau nang pina orang bamimikratan tuh, duduk di muhara. Lah ada tuan rumahnya minta rela tuh, ulun kada disoroni tapi ulun umpat makan. Orang pasti merelakan. Eh, masuk-masuk jua kan, penggancangnya makan. Menukar kadada duitnya. Ya Allah, bebungulan jua lah, mampu kada tapi handak, lucu. Maaf, senjata tuh kupung, gisang-gisang, kan bebungulan lah. Jadi nang anum-anuman ni sudah, ini kadang-kadang lihati duit dulu, hanyar bakahandaknya HP handak larang, duitnya dada. Kendaraan handak nang paling larang banar, duitnya dada. Maka lalu aja tuh betagih lawan kuitan, bila pian kada mambari me ulun cucur rumah. Cucul haja nang kuitan, iya menyewa jua kok. Nah. Mau, wah ini sing cucul, cucul rumah. Wahini becari pian ngalih mun di rumah. Iyalah. Amun di tanah pang, itu pang. Mudahan, mudahan. Pasar menyeraput meolah pembeli pina bakurang. Belum lagi ini itu syarat menyarat bejualan wahini pina ada sudah. Kan? Akhirnya nang bejualan jadi mauk. Bejual sate pina kada kakaruan. Macam-macam syarat, harus beizin dulu maandak gerobak. Kukusnya harus ditaguk. Macam-macam misalnya syarat teh. Lalu ai beusaha ngalih. Nah. Belum lagi behuma, tetapi kawa lagi perumahan menyeraput. Tanah pehumahan hilang. Mun pehumaan ja hilang kada apa-apa, ni kuburan di mana bepatak. Mbah, mati, ada lurang mematak. Anu, kadada kuburan. Nah, ni nang pina duit menyeraput nih, sudahlah nukar tanah kuburan. Bisa ai nang hidup jar. Ya, di mana orang matak? Masalahnya nih di mana? Duit di kuburannya di mana? Ya Allah, bisa ai kada nang hidup jar. Ya di mana? Maka wajib kalo dipatak orang mati nih. Han. Jadilah doakan aja kita sama-sama aja. Pokoknya lihati duit dulu, hanya handak aja. Handak jua kaya urang guru ai, tapi duitnya kada ada. Ayu ja, kena bisa ai bilanya kaka itu tuh tenang, nyaman dulu, bilanya tambah duit hanyar tambah kahandak. Jadi mahadang tambah duit lo hanya tambah kahandak, bila balum tambah duit jangan batambah kahandak. Ayu ja, iblis kada kawa mahirit. Kita nang mahirit iblis sampai tajarungkup. Wa qala ba'duhum iyyaka wal ghadaba fa innahu yasiruka ila dzillatil i'tidar atau yusayyiruka. Jauhi olehmu daripada hamuk menyangit, karena itu akan menjadikan engkau akhirnya meminta ampun nang susah ikam melakuakannya. Zillah, hina. Wa qila ittaqul ghadaba, jauhi olehmu hamuk menyangit. Fa innahu yufsidul iman, karena itu merusak ridha kepada Allah yang jadi ukuran iman. Ukuran iman itu ridha kepada Allah, hancur dapatnya marah. Kama yufsidu sibrul asala, sebagaimana merusak oleh si ampadu akan manisnya madu. Urang sangit tu kan kada ridha lawan takdir Tuhan, hancur iman. Nah. Nah, jadi itu tadilah Kemis kena kita bami'raj, acaranya pang jar ya bamaulid. Mbah, hidup ni memuji Nabi, menyanjung Nabi, mudahan tekumpul lawan sidin, ya Allah. Gawian sudah menyelaya nang kaini. Bejejauh pulang lawan Nabi lah. Bejejauh lawan bubuhan wali, kamana umpat? Jadi aku sudah mulai bapesan lawan jamaah, pokoknya jangan tapancing emosi. Gawi kita aja. Pegangan kita Datu Kelampayan lawan Sekumpul. Bila ada nang balalain, kada usah dipermasalahkan, titik kok. Nah. Bila urang itu menyambat-nyambati, kada usah didangari, jalan haja. Kurang apa lagi kealiman Datu Kelampayan sampai mangarang kitab Sabilal Muhtadin. Mun ibadahnya turuti ja sidin, ayu ja kada betah tasalah pang. Tauhidnya ada nang dikarang sidin, tasawufnya ada dikarang sidin. Jangan, ayu ja. Ayu ja, juhur jar Datu Kelampayan ampat rakaat, nah gawi ja. Jan pina ada nang madakan tiga jan diuumpati. Ni gaya hanyar jar. Sembahyang nih karena dapat wahyu daripada Rasulullah bahwa karena kesibukan terlalu banyak jadi juhur tiga rakaat. Jangan didangari habisnya. Kada usah didangari habis itu. Makanya apa lagi? Apa jar nang Sabilal Muhtadin aja turuti ja kada betah salah pang. Ayu ja. Cuma kada usah melawani urang, kita kada cukup bahan jua. Aur bedebat iya. Jadi kita nda nuruti nang ini nah. Yakinlah bujur jar cetakan neh. Pulang neh, busiah jar ditambahi dikurangi urang. Unda belajar. Guru unda madahkan cetakannya ni pas. Karena guru bilanya cetakan balabih bakurang pasti dihapus atau nang kurang ditambahi. Karena ngaran cetakan bisa luput bisa kada. Jadi pang baguru, kada manukar Sabilal Muhtadin di pasar baca seronganan, itu nang mau kurang labih itu. Hayyatun sauda syifa min kulli da, ya itu gara-garanya tuh kada baguru. Urang habbatun sauda syifa min kulli da, jintan irang obat segala penyakit. Titiknya dua, hayyatun sauda syifa min kulli da, tadung hirang obat segala penyakit. Bujur ai mati langsung. Iya, tasalah. Urang kaladai haram, inya mambarisi kaladi. Inya kada baguru dimapa, habis ditabasinya belakang rumah kaladi. Inya kada baguru. Maka am tasheh guru itu penting. Sanad itu termasuk agama. Nah, itu kada bedudustaan. Ilmu yang benar itu ada sanadnya sampai ke Rasulullah. Berarti kan ini dipercaya. Nah, mintu aja ku pesan, bila ada nang menyambati kada usah dilawani, turuti nang bujur aja sudah. Nyata bujurnya. Belum tentu jua bujurnya. Nah, sudah ai. Lo lo gua gua. Kitab Datu Kalampayan tu ikam kumpulakan ja seluruh kitab kuning fikih tu lah ada di dalam Datu Kalampayan. Ayu ikam kealiman sidin. Kada gagampangan. Nang seluruh kitab kuno-kuno tu, Tuhfah, Nihayah, Qalyubi, apa-apa beratan, Fathul Wahab beratan. Adanya di mana? Di Sabilal Muhtadin. Itu gin separo ja hanya mangarang, meninggal sidin. Kemudian dijulung kepada Syekh Ahmad Khatib Minangkabau nang mengajar di Mekah, ahli fikih. Setelah melihat karangan Datu Kalampayan, angkat tangan, ulun kada kawa nang kaya ini. Padahal Syekh Ahmad Khatib waktu itu sudah mengarang kitab yang bertuliskan bahasa Arab. Padahal nang diminta hanya bertuliskan Melayu. Kada kawa. Lain di sidin. Artinya lain tadi pang, anu banar, anu alim banar urang ini. Separo ja hanyar Sabilal Muhtadin tu, jaka tidak separo lagi. Meninggal sidin. Nah. Kalau ada di zaman akhir ini nang pina manarusakan tu deh. Urang nang anu aja angkat tangan, kadada nang waninya, seorang handak menyambungakan. Bapikir dulu, handak lu bulang di lintuhut. Kealiman ni ke mana? Guru sidin Syekh Sulaiman Kurdi itu hasyiahnya mengarang ya Hawasyi Madaniyah, karangan Ibnu Hajar, matanya di belakang di dalamnya itu karangan guru sidin. Guru sidin tu luar biasa ilmu dalamnya. Kada gagampangan. Nah, Hadang dulu menyalahakan lawan Datu Kelampayan, hadang dulu, hadang. Kita bepikiran anu bautak dingin, duduk baasi. Nah, santai aja muhanya, jangan emosi. Di mana salahnya? Sabilal Muhtadin tu Qur'annya ada dalilnya, hadisnya ada, kurang napa lagi? Kalau orang handak bacari Qur'an, Qur'annya ada, hadisnya ada jua. Mbah tu pulang fatwa ulamanya ada, kurang napa lagi? Bahalus parukunan. Nah, bahalus sedikit. Malaysia, Brunei mengakui kehebatan Sabilal Muhtadin. Bahkan kadang-kadang ada kada boleh dulu baca kitab kuning gundul kecuali tamat Sabilal Muhtadin. Hebatnya sudah kitab tu ada ja nang pina maulu-ulu, kan bingung jua aku. Jadi itu aja sudah tah. Mudahan kita cinta lawan urang nang bujur. Itu aja sudah. Al mar'u ma'a man ahab. Kada tahu pang lah nasib diri, godaan datang mahalang-halangi, timbul baubah. Asal sayang lawan paguruan timbul muar. Nah, tahu pang, karena tabiasa hobi maitihi aib. Hobi maitihi aib tu hobi. Fitnah merajalela. Nah, berita-berita nang kada bujur merajalela. Pas orang nang hobinya maitihi aib, ada berita aib lalu tamuari. Imbah tamuari berikit pas tabenci, pagat hubungan. Minta ampun, minta ridha, isya sudah. Jadi itu. Mudahan panjang umur, sehat badan, ya Allah. Kita memperingati Mi'raj karena Kemis kena. Bemakanan jar panitia, insya Allah. Kada cukup minta rela, itu aja sudah. Wallahu a'lam bissawab. Afdalu dzikri fa'lam annahu la ilaha illallah, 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 Sayyiduna Muhammadur Rasulullah, la Allah, Sayyiduna Muhammad Rasulullah. Subhanallah wa bihamdihi, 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 subhanallah wa bihamdihi. Ya Allah, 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 ya Allah. Allahumma salli ala habibika sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa barik wa sallim ajma'in. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa barik. Amin ya Allah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma salli ala ruhi sayyidina Muhammad fil arwah wa ala jasadihi fil jasad wa ala qabri fil qubur wa ala alihi wa sahbihi wa barik wa sallim. Allahumma wasil wa taqabbal waj'al wahdi sawaba ma qara'nal Qur'anal azim wa ma amilna wa ma fa'alna min amal khairat fi hadzal majlis al mubarak, hadiyatun wasilah wa barakatun syamilah wa sadaqatun mutaqabbalah wa qabli wa dzalika wa nudi ila hadratin nabiyina wa habibina wa syafi'ina maulana Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa sairil anbiya wal mursalin, salawatullahi wa salamuhu alaihi wa alaihim ajma'in wa ala ali kulli wa sahabah wal qarabah wa والتابعين وتابع التابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين، وإلى أرواح جميع الأولياء والشهداء والصالحين ومشايخنا ومعلمينا ووالدينا، ثم إلى أرواح جميع المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات، خصوصا لروح المرحوم Markabah binti Zakri, المرحومة Anisa Sari Rajab binti Masdul Haq، أوصل لهم ثواب ذلك منا إليهم. اللهم اجعل قبورهم روضة من رياض الجنان ولا تجعل قبورهم حفرة من حفر النيران. اللهم اغفر لنا ولهم وارحمنا وإياهم واجعل الجنة مثواهم ومأواهم. اللهم اجعل لهم رداء لهم من النار وفكاكا لهم من النار وسترا لهم من النار وعتقا لهم من النار وحجابا لهم من النار ونجاة لهم من النار. اللهم اغفر لأمة سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم وارحمهم رحمة عامة. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. صلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. الحمد لله رب العالمين. برسول.